Syalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre, mejuah-juah man banta kerina. Sope siorati kata Dibata i bas peanta wari si sendah, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, i bas keleng atendu si mbelin, si tetap nemani ras masu-masu kami, terlebih si mereken kami kesempaten guna banci pulung i bas pea Mamre kami, o Tuhan. Genduari iorati kami me katandu si badia, si jadi palas renungen kami i bas pea berngi si sendah. Kam dage si masu-masu kami, Tuhan, janah kesandu si badia si ngajari kami, guna ngasup kami ngangkai ras ngaloken katandu, janah pengarapen kami kata Tuhan pe banci erbuah meramis i bas kegeluhen kami. Ngerana dage kam man kami, o Bapa, kami enggo sikap ndengkehken katandu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas peanta wari si sendah ibuat i bas kitab Pilipi 2 ayat 5 seh ayat 11, bagenda nina kata Dibata man banta ras-ras. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Aminna gia tetap lit i bas Ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurNa jine itadingkenNa kerina si nasa lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurNa, janah erkemalangen Ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia. Ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal. Gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man baNa. Janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan guna kemuliaan Dibata Bapa. Sai jenda jadi pengogen renungen i bas peanta wari si sendah. Perpulungen Mamre si ikelengi Tuhan, si pemena lebe, si idah ras-ras maka kegeluhen kalak si enggo ipilih, tapi kalak si enggo ngakuken Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatta, e me nggeluh i bas sada persadan. Tapi lit i bas sada persekutuan, si igelari kita e me persadan kalak si erkiniteken. Jadi persadan kalak si erkiniteken e, e me guna ncidahken maka persadan e, persekutuan e adalah benar-benar si menjadi kepala e, si menjadi pemilik e me Kristus Yesus. Jadi erkiteken si e i bas persadan kalak si erkiniteken man Dibata, si teridah i je e me harus biak-biak Kristus e sendiri. Jadi Paulus arah surat Pilipi enda nekanken dua hal si jadi kunci ntah pe si wajib imiliki, si lit i bas kegeluhen kita selaku kalak si tek man Dibata. Si pemena e me kegeluhen si patuh, kegeluhen si taat, patuh, taat man Dibata. Si peduaken e me kegeluhen si meteruk ukur, tapi kegeluhen kehidupan yang rendah hati. Jadi dua hal enda si harus lit i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, janah si dua hal enda e me dua hal si la terpisahken sada ras si deban. Jadi si dua hal enda menyatu, harus lit i bas dirinta sebagai kalak si enggo tek man Yesus Kristus Tuhan. Bage pe i bas renungenta sendah, Paulus nekanken tole maka gegeh i bas persadan, kekuatan di dalam persekutuan orang percaya itu, e me teridah i bas ayat 2 seh ayat 4. E me ikatakenna, persadan kalak si erkiniteken harus lit i je, e me kinirsadan arih, kesatuan hati, nggeluh sikeleng-kelengen, la merangap, la meganjang ukur, janah la menganggap ia lebih penting asa kalak si deban. Bage pe la ngukurken keperlunna sekalak. Jadi kai si ikataken Paulus arah kitab Pilipi 2 enda, khususna ndai bas ayat 2 seh ayat 4, ya. Adi secara doni pe siukuri memang si ikataken i jenda adalah menjadi kunci guna membangun sada persekutuan, guna ngelitken sada persadan. Jadi ketika yang sebaliknya yang terjadi, maka persadan e labo persekutuan yang akan terbangun, tapi sebalikna ka nge si akan yang terjadi, e me rentan ku bas perpecahan. Rentan ku bas perpecahan bagi si ikataken kita ndai, erkiteken la ipalasi arah kesatuan hati, nggeluh sikeleng-kelengen, merangap, meganjang ukur, la menganggap, ia menganggap lebih penting asa kalak si deban, ras la ngukurken keperlun kalak si deban. Jadi, hal si enda memang benar-benar menjadi dasar i bas kita membangun sebuah persekutuan, ya, sada persadan, apakah kita sebagai persadan kalak si erkiniteken man Dibata. Jadi, guna nteguh kita i bas, baik sebagai pribadi kita, uga kita sebagai orang yang sudah dipilih oleh Tuhan, dan juga sebagai persekutuanta sebagai anak-anak Tuhan, Paulus mereken dasar si jadi teladan man banta kerina. Jadi, si jadi teladan ikataken Paulus man banta i jenda adalah yang harus menjadi teladan agung, teladan sejati bagi kita, e me erlajar ku bas keteladanen Tuhanta, Yesus Kristus. Uga kin kepatuhen ras kiniteruken ukur Tuhanta Yesus Kristus, si merupaken menjadi teladan man banta kerina sebagai anak-anak Dibata. Ikataken ndai i bas ogenta si sendah si benaken ndai i bas ayat 5. I bas ayat 5 ikatakenna maka, "Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus." Jadi, i bas ayat 5 enda itekanken, iajuk kita kerina maka perukurenta bali min ras perukuren Kristus Yesus. Uga kin perukuren Kristus Yesus e? Jelas ikataken i bas ayat 6. Aminna gia lit i bas ia biak Dibata. Uga kin biak Dibata? Biak Dibata e me erkuasa, ermulia. Jadi kuakap enggo jelas man banta ras-ras bahwa benar memang Dibata e me Dibata si erkuasa, si la hanya mampu melakukan perkara, perbuatan-perbuatan kecil, tapi juga perbuatan-perbuatan yang sangat besar. Janah Dibata e pe ermulia, sebab Dibata adalah Raja di atas segala raja. Tapi kai? Iterusken ndai i bas firman Tuhan ngataken man banta maka, tapi si kerina la ipertahankenna. La ipertahankenna. Kuasa ras kemulianna ndai la ipertahanken. Jadi, biak Dibata e jelas. Dibata si erkuasa, Dibata si ermulia. Tapi la ipertahankenna. E maka i bas ayat 7 ikataken, arah ukurna jine itadingkenna kerina Jadi seri ia ras manusia. Nggeluh bagi sekalak juak-juak. Guna kai Dibata nadingken kerina si ndai, janah mengambil rupa seperti kita manusia, e me jelas guna kita manusia, guna kegeluhenta manusia si perdosa. E me sebagai bukti tanda keleng ate Dibata man banta, gelah kita terkelin, gelah hidup geluhta sikap, gelah geluhta manusia enda aman i bas Dibata. E maka i bas ayat 8 ikatakenna, meteruk ukurna, janah erkemalangen ia man Dibata seh matena. Jadi enda enggo tangkas man banta bahwa kematen Yesus Kristus e i bas kayu persilang, setia, taat, seh mate. Enda enggo sisaksiken secara firman Tuhan, janah kematen pengorbanen Yesus Kristus ndai enggo sialoken, enggo ibereken man banta guna jadi keselamaten man banta, manusia si berdosa. Jadi, em si ilakoken, em si icidahken Tuhanta Yesus Kristus. Janah e me si jadi teladan man banta kerina sebagai kalak si enggo ipilih, kalak si erkiniteken man banta. E maka temanta i bas wari si sendah pe ngajuk kita kerina, ngajuk Mamre guna ngusih perbahanen Kristus. Jadi, uga kin perbahanen Kristus ndai enggo jelas ndai man banta, janah enggo jelas ndai sidah i bas ogenta wari si sendah, Filipi 2 ayat 5 seh ayat 11 ndai, bahwa biak Dibata e, e me biak yang taat, patuh, bahkan seh matena pe tetap patuh nandangi Dibata. Janah nggeluh alu meteruk ukur i lebe-lebe Dibata, la mpertahanken biak si lit i bas ia. Jadi, Mamre arah tema enda iajuk ngusih perbahanen Kristus. Di perpulungen Mamre si kelengi Tuhan, sada hal ateta, ketika tema dan renungan ini, ya, sialoken ras-ras, maka jangan pernah katakan tidak mungkin atau labo terbanne. Tapi Mamre sebagai orang yang sudah dipilih oleh Tuhan, kita harus mampu dan mau belajar menuju kesempurnaan Kristus. Jadi, artina ngusih perbahanen Yesus Kristus e, kita mampu untuk melakukannya. Dan kita harus belajar untuk melakukannya. Belajar menuju kesempurnaan Kristus. Artina, labo berarti maka enggo otomatis kita sudah pasti tidak akan jatuh lagi ke dalam dosa. Mungkin banci saja kita ndabuh ku bas dosa, tetapi sebagai orang yang sudah dipilih oleh Tuhan, sebagai orang yang sudah menjadi milik Kristus, grafik kehidupenta semakin hari semakin naik. Semakin hari semakin naik menuju kesempurnaan Kristus. Jadi, grafik kehidupan kita jangan tetap, apalagi menurun. Tetapi kita harus belajar dalam kehidupan yang memiliki grafik semakin hari semakin naik, semakin hari semakin tinggi, menuju kesempurnaan Kristus. Jadi, ertina, walau pe i bas tengah-tengah kegeluhenta, banci saja kita ada saat-saat kita ndabuh ku bas dosa, tetapi kita harus berjuang dan belajar untuk menuju ku bas kegeluhen grafik kehidupan yang seharusnya naik, naik sampai menuju kesempurnaan Kristus ndai. Jadi, alu sederhana, artina adi Gelgel misalna PA sebulan sekali atau kebaktian minggu sebulan sekali pe enggo siakap cukup, enggo siakap puas. Tapi genduari lanai bage. Kita harus belajar memiliki grafik kehidupan yang semakin hari semakin naik. Semakin hari semakin tambah. Gelgel sekali sebulan pe enggo siakap puas. Semakin hari enggo jadi dua kali. Enggo jadi telu kali. Akhirnya enggo tiap minggu. Jadi ada pertumbuhan grafik kehidupan iman kita. Adi gelgel misalna Mamre, adi lit kenca akapna la payo misalna, bukan merawa. Langsung emosi misalna. Genduari terjadi perubahan. Bertumbuh, berubah, ya, menuju grafik yang lebih baik, grafik yang lebih tinggi. Semakin hari terurak, semakin hari semakin sadar, sampai akhirnya akan benar-benar menjadi seorang yang sabar. Jadi, e me si jadi fokus i bas kita. I bas kita ituntut, isuruh guna ngusih perbahanen Tuhanta Yesus Kristus. Nah, jadi kita menuju kesempurnaan Kristus itu. Jadi, e harus jadi fokus, e harus jadi harapan, ya, pencapaian bas kita erkiniteken man Dibata. Jadi iarapken Mamre GBKP harus menjadi Mamre yang taat, yang patuh, yang setia ku bas dalanken si ngena ate Dibata. E maka, Mamre juga adalah diharapkan menjadi Mamre yang rendah hati, meteruk ukur, ya, i bas tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, sebab kai i bas ayat 11 ndai ikataken maka Kristus e, janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan guna kemuliaan Dibata Bapa. Jadi, kai pe si ilakuken kita sebagai anak-anak Dibata, tujunta tidak ada lagi si untuk dirinta sendiri, untuk pribadinta sekalak, untuk membanggakan diri, untuk kesombongan diri. Tapi si ilakuken kerina e, e me guna kemuliaan Dibata. Bagi si enggo ilakuken Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, kegeluhenna mulai dari dia hidup sampai dia mati, dia tetap berkenan di hadapan Tuhan. Jadi, em pengarapen man banta kerina, janah enda me i bas wari si sendah enggo ibereken kata Dibata man banta, janah enggo ibereken si jadi teladan si manusihenta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi Dibata si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Pasu-pasu kataNdu si enggo ialoken kami, Tuhan, janah pengasup kami ndalankenca, uga kami banci nggeluh meneladani Tuhan kami Yesus Kristus sebagai teladan agung, teladan sejati man kami, khususna man Mamrendu si enggo ipersingetiNdu arah PA Mamre bas wari si sendah, gelah kerina Mamrendu pe Tuhan jadi Mamre si patuh, si taat dan setia ku bas si ngena ate Dibata, bage pe jadi Mamre, Mamre si meteruk ukur i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji, termulia Kam arah kerina kegeluhen kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami.